Ja, hallo und herzlich willkommen zurück. Hier bei Mass Effect. Wir reisen jetzt mal in den Hades Gamma Cluster. Farinata oder Antaeus. Ach komm, wir fangen mal mit Farinata an. Wir wissen ja aus verschiedenen Sachen, die wir auf der Citadel gehört haben, dass uns da gegebenenfalls so ein bisschen was erwarten wird. Ein felsiger Asteroid mit Magnesium. Die MSV in Ontario. Tja, da scheint nichts zu sein. Was haben wir hier? John Taumer. Survey. Eine proteanische Datendisk. Tunschagon. Da können wir nichts machen. Nepneu. Thorium. Tja. Dann werden wir wohl auf der MSV Ontario landen müssen und ich nehme mal, ja komm, wir gehen mal ein bisschen auf Tech. Was soll's denn? Jawohl, speicher du mal. Ich sehe auf jeden Fall schon mal Gegner auf dem Radar. Ach, es ist die Mission. Okay, das war sogar perfekt, dass ich Caden mitgenommen habe. Meine Güte, bin ich gut. Das war sehr gut, denn dank Caden bekommen wir da andere Gesprächsoptionen, beziehungsweise Caden hat dann noch ein bisschen... Take cover! Kill the hostage! I will destroy him! We shall see about that. Wir werden es sehen. Crate open. Oh. Schwere kroganische Rüstung. Area secured. Ja. Ah, hier vorne. Okay, dann hoffe ich, dass wir... See how it is? You write letters and everyone ignores you. Force is the only thing people appreciate. So how about if I kill Chairman Burns and finish this charade? Please, I was trying to help you people. Let's not do anything we're all gonna regret. Why not? What have we got to lose? Since the chairman here decided that we didn't get reparations, we've got nothing left to live for. But I've changed my mind. Seeing you all, it's clear that you all deserve... You had your chance. Some L2s are nearly crippled from side effects of the implants, but you voted against reparations. Think about this. Burns is the one man who can help you. Yes, if you release me, I can take another look at the reparations request. What, we're supposed to trust you? I'm an L2 like you. Trust me. The commander can make sure that Burns follows through. Sure, you promise us freedom and say everything will be fine, but as soon as we surrender, you'll double-cross us. I'm not promising to let you go. All I'm saying is that Burns will take another look. Right, Burns? Absolutely. I had no idea that the L2 biotics were this desperate. If I'd known, the reparations will come. For whatever it's worth, I promise that. You're right. I don't want to die. Maybe something will happen this time. We surrender. Thank you, Commander. I thought I was dead when they took me.
I'll see to it that the reparations discussion is reopened. I didn't know they were so desperate. A Fifth Fleet cruiser will be by shortly to pick you and the prisoners up. Ich liebe Paragon. Und ja, wie gesagt, huch, was mache ich denn? Ach, fuck. Kommen wir doch niemals durch. Ach, Mist. Ach. Haha. Tja, ich hoffe, da war jetzt nichts allzu Wichtiges drin. Thank you, Commander. I thought I was dead when they took me. Nein. Wir haben das Ganze ja zum Glück friedlich lösen können. Oh, schon wieder eine kroganische Rüstung. Das ist sehr schön. Dann können wir gleich mal gucken, was Rex... ja, ob wir für den was dabei haben. Haben wir hier noch was bekommen? Squad... Oh, Caden. Caden. Ja, ich würde sagen, gehen wir hier mal auf den Sentinel. Medicine. Ah, das ist natürlich schon... Euroshock ist schon ganz nice. Lift, Barrier, den Wurf, ach komm, dann gehen wir halt mal auf Decryption. Dann gehen wir auf den Wurf, da haben wir das wenigstens freigeschaltet und ja, will ich den Euroshock? Ach komm, wir schalten halt die First Aid jetzt wenigstens halt mal frei. Tali Sora Naraya. Das wäre mir sehr recht. Equipment haben wir auch. Stimulant Pack. Lancer 3. Caden hat die schon. Banshee 3. Da gucke ich lieber mal bei Garrus oder bei Rex, die wirklich brauchen. Weil, ja, Caden ist halt, den nehme ich nicht so oft mit. Den werde ich auch zu den Story-Missionen sehr wahrscheinlich nicht mitnehmen. Der spielt bei mir jetzt hier leider nur eine untergeordnete Rolle. Ich wollte aber hier mal noch kurz gucken, ob ich hier noch irgendwas übersehen habe. Das wäre nämlich ein bisschen schade, falls da noch was Brauchbares irgendwo rumfliegen sollte. Würde ich das nur ungern hier liegen lassen. Aber ich glaube, wir haben alles. Und direkt schon mal eine Quest. Friedlich lösen können. Ja, das Burns. Müssten ja eigentlich... eigentlich da vorne hin. Und da sollte es dann... Hä? Ach komm, dann setzen wir das halt mal dahin. Dann geht's nämlich zurück zur Normandy. Und dann... Das war dann halt Farinata. Und dann gucken wir mal noch, was Entails macht. Message coming in. Oh. Patching it through.
Thank you for dealing with the hostage situation, Commander. Chairman Burns was quite impressed by the way you resolved the situation peacefully. Your assistance above and beyond the formal duties has been noted, Commander. Fifth Fleet out. Ach ja, wir sind halt einfach gut. So, das war die MSV Ontario. Und geht's so direkt schon nach Entails. Ich will gar nicht groß Zeit verlieren. Ich will jetzt nicht unbedingt hetzen, aber man kann ja auch mal ein bisschen gucken, dass man ein bisschen was in einer Folge geschafft bekommt. Reden, auf Reden können wir, jawohl, das wusste ich, dass wir auf Reden auf jeden Fall landen können. Atmos, Wasserstoff. Jetzt hänge ich hier mein Mauspad fest. Der Humidor. Ploba. Matriarch Dilinaga. Beziehungsweise Matriarchin. Uran. Ja, wahrscheinlich auch schon wieder ohne Schutzanzug. Ist ja nur radioaktiv. Was soll's. Interessiert ja offenbar keinen. Trebin. Ich habe gerade keine Ahnung, was uns auf Trebin erwartet, aber ich suche mir mal schnell eine Karte. Trebin. Oh. Okay. Okay. Gut. Jetzt habe ich doch Zeit verplempert. Ah, verdammt. Ja. Ach, ja, genau. Rex. Ja, kommt Tali. Bei Rex auf jeden Fall mal gucken wegen der Rüstung. Vielleicht ist ja sogar was Brauchbares dabei. Da waren wir jetzt irgendwie gerade im Mako. Unangenehm. Elena's Risk Control. Elena's High... Elliot hat halt wirklich seine eigene Waffenlinie, dieser miese Sack. Ich würde aber sagen, die ist auf jeden Fall besser. Die ist zwar jetzt nicht ganz so akkurat, aber das, ich glaube, das ist Rex relativ egal. Tali, Jessica Shepard, ja komm, meinetwegen, dann kriegt er halt noch eine bessere Pistole. Sehr viel interessanter wäre aber die schwere Rüstung, die jetzt zwar keine biotische Schutz hat, aber den hat er auch so nicht. Tja. Die sieht nicht so toll aus, aber meine Güte, was soll's denn halt. Für Tali haben wir immer noch keine, nö. Aber dann kriegt die halt das. Okay. Mappe. Was haben wir denn da? Research Base, Anomaly. Dann noch eine Anomaly. Ja. Hier haben wir auf jeden Fall irgendein Mineral. Wenn der Mako mich lässt.
hier? Oder ist es unten? Ist es unten? Da vorne. Plutonium. Ja, klar, natürlich wieder ohne Schutzanzug. Ich habe es ja schon gesagt, das ist ja hier offenbar jedem egal. Was soll's. Sind eh schon mit ISO verseucht. Dann können wir uns auch den radioaktiven Materialien ohne Schutzanzug nähern. Das bisschen Strahlenkrankheit. Pff, wen interessiert das schon? Ich meine, wenn man hier Mineralien mit so einem kleinen Minispiel bergen kann, ja, dann kann man da auch ohne Schutzanzug ran. Da vorne sind Gegner. Ach komm. Der Rex hat natürlich direkt mechanisch lassen. Oh, das war eine Biotikerin. Betonung auf wahr. Electronic Skills, natürlich. Ja, das ist wieder so eine verworfene Mako-Variante. Ich hatte es ja schon mal erklärt. Ja, der sieht ein bisschen... Ihr seht, es sieht ein bisschen anders aus als unsere. Weil ich finde die Rüstung von Rex gar nicht so schlecht. Das passt halt, hatte ich auch schon mal angesprochen, zu diesem ganzen Retrofuturismus. So ein bisschen 70er, 80er Stil, den man hier so ein bisschen angepeilt hat. Ja, und ich finde es halt trotzdem ganz nett, dass man halt gesagt hat, okay, wir haben diese ganzen Mako-Modelle, die haben wir so ein bisschen verworfen, aber wir wollen die Arbeit nicht ganz umsonst haben. Dann stellen wir die halt wenigstens als Deko so ein bisschen auf die Planeten. Finde ich ganz nett. Kein Schlund. Wir sind genau an der Kante der Karte angelangt. Was haben wir denn? Da unten. Oh Gott, das... Ihr seht schon, wie viele Satelliten und alles hier rumliegen. Also das war halt irgend so ein Transmitter, der halt irgendwelche falschen Signale abgegeben hat. Das ist natürlich völlig inakzeptabel. Die Research Base, das haben wir. Ja, dann würde ich sagen, geht's mal kurz hier drüben hin. Natürlich die Research Base ganz am Schluss. Also ich mache das halt auch wirklich, wenn ich mich jetzt nicht noch dabei aufnehme, mache ich das genauso. Dann mache ich erst alles drumherum und dann erst die große Mission, die es pro Planet dann halt gibt. Oder meinetwegen auch mehrere große Missionen pro Planet. Also deshalb gar nicht wundern. Ich meine, natürlich, wenn man Let's Play spielt, man ein bisschen anders. Das ist ganz normal. Man macht sich halt ein paar Gedanken mehr. Versucht halt wirklich auch so ein bisschen... also wie ich es jetzt halt auch mache mit den Karten, mache ich privat zwar auch, aber dass man halt da halt wirklich versucht, ein bisschen zu gucken, dass man das möglichst effektiv spielt. Jedenfalls hier noch ein Camp. Das können wir uns jetzt auf jeden Fall noch angucken, bevor es noch zu einer Lagerstätte geht. It's deserted. Ach. Captain Obvious. According to these data logs, the survey team unearthed some kind of alien technology.
Tja, was könnte das nur Could be sein? answers at the excavation site. Sie haben zu tief gegraben. Das ist auch so ein Lieblingstrope von BioWare. Scimitar 3 klingt... Ja. Scimitar 3 klingt sehr gut und scheint es offensichtlich auch zu sein. Nice. Anti-Personal Rounds, ja, okay. Können wir noch kurz gucken, was haben wir denn drin? Wir haben die radioaktiven. Chemical, Ah, genau, wir haben ja jetzt hier 3 Shotgun-User. Was hat der denn drin? Armor Piercing. Und gehe halt auf 3. Was hat er hier drin? Der Personal Rounds, da geht er halt auch auf 3. Tali. Der Personal Rounds 2. Dann meinetwegen halt auf die Chemie. Das ist halt wirklich in den anderen Teilen sehr viel stromlinienförmiger. Mass Effect 2 hat es komplett weggekürzt und Mass Effect 3 hat es dann wieder ein bisschen drin. Also meiner Meinung nach ist auch Mass Effect 3 der Teil, der alle Elemente eigentlich am besten ausbalanciert. Klar, wie gesagt, keine oder kaum noch erkunden, beziehungsweise ja, das Minispiel da kann man sich natürlich auch drüber streiten. Ich finde es okay, aber ja. Es gefällt halt nicht allen. Was haben wir denn hier noch? Schönes. Uran, ja. ich will mich gar nicht mehr wiederholen. Es ist der Rede gar nicht erst wert. Gehe ich noch da? Ach komm. Komm. Wir fahren noch schnell da unten hin. Mit dem Makro geht es ja auch relativ gut. Ich finde auch cool, wie sich die Perspektive so ein bisschen ändert. Wenn man in dem Makro ist, dann wird natürlich alles so ein bisschen kleiner und die Distanzen werden natürlich auch sehr viel kürzer. Weil der Makro natürlich sehr viel schneller unterwegs ist, als wenn man halt einen Fußmarsch hier hinlegen würde. Und wenn man dann halt aussteigt, dann ist halt alles bedeutend größer. Die besagten Fußmärsche werden halt deutlich länger. Da vorne ist etwas. Wahrscheinlich ist unsere Elektronik schon wieder zu low. Es ist ein uraltes Artefakt. Die Niminis-Kolonie. Die Mimimi-Kolonie. Was? War da ein Dreschland? Tatsächlich. Alter, Meko, weg! Ich will nicht, dass das Scheißvieh uns erwischt. Ja, super. Jetzt ein Scheißvieh, was uns erwischt.
Ja, immerhin ein Level up. Ja, Marksman, ich nutze es ja doch nicht. Vanguard. Biotischer Schutz. Ja, auf jeden Fall hier mal auf die Schilde. Ja doch, Vanguard. Das ist doch ganz nett. Ich skill auf jeden Fall mal den Krogan Battle Master aus und dann gebe ich ihm halt noch was auf die Shotgun. Was ist das? First Aid? First Aid. Ich habe da auf die Decryption und da auch auf die... Ja, doch. Ja. Mir war nicht bewusst, dass hier noch ein Trashschlund war und ich dachte noch, ich habe was gehört und ja, ich hatte offenbar richtig gehört. Leider haben wir immer noch zu wenig Omnigel. Ich verbrate mal die Kroganer so ein bisschen. Kroganer-Rüstung. Aber das wird noch, der wird ja hoffentlich auf der nächsten Mission wieder ein bisschen zurückgesetzt. Ich glaube dass ich nach der Mission gegebenenfalls mal noch ein bisschen mit dem Team reden werde und mal gucken, ob die noch ein bisschen was zu sagen haben. Wir haben ja immerhin jetzt doch hier ein ganzes Sternensystem in der Folge erforschen können. Dann bin ich auch gewillt, mal zu gucken, ob die Leute noch ein bisschen was zu sagen haben, insbesondere Rex. Ich weiß nicht, ob wir aus Tali noch viel rauskriegen. Wir speichern mal kurz und ich glaube... Okay, die sind alle auf Shotgun. Ich glaube nämlich, dass... Sie haben zu tief gegraben. Bedeutet, so viel kann ich ja spoilern, meistens Husks. Und Husks wissen wir schon, die wollen ganz nah ran, ganz lieb kuscheln. Ich finde diese Stalaktiten und Stalagmiten immer sehr gut. Kann man sich übrigens relativ gut merken, das T geht ja nach unten, also der Strich beim T geht nach unten und das M beim Mieten geht nach oben. Ja, Leute, ich weiß nicht, dass ihr das seid. Okay, das sind ein bisschen viele. Tali, mach mal noch ein Carnage. The survey team must have unearthed some alien technology that turned them into mindless fanatics. Whatever they found, it's long gone now. Ja, das ist es wohl. Und wir finden im Verlauf des Spiels halt noch heraus, wieso. Ah, okay, hier, ja, da ist es doch. Genau, das ist die Technologie, die sie ausgegraben haben. Und, ja, die sieht doch ein bisschen befremdlich aus. Ja, natürlich. Genau,
Carnage rein. Tali, Carnage. Okay, Tali will mir keine Carnage geben. That accounts for all of the exogeny. That accounts for all of the exogeny survey team. They were converted to cybernetic husks by devices similar to those used by the Geth on Eden Prime. How they came to be buried on a frontier world so far from Geth territory is a mystery. Ja, die Geth hatten die ganz neu eingesetzt auf Eden Prime und hier sind sie plötzlich vergraben gewesen. Das passt doch nicht so ganz zusammen, oder? Tja, es sei denn, die Geth haben die Technologie eben nicht selbst erstellt. Ich meine, die Geth sind zwar in der Mythologie des Spiels schon ein bisschen alt, aber nicht alt genug, als dass das alles halt archäologisch sein könnte. Und ja, wir werden im Verlauf des Spiels noch... Ach, jetzt echt, ey. Ach, verdammt, ey. Ich muss jetzt bald mal ein bisschen Omnigel haben, dass ich hier wenigstens mal ein bisschen was machen kann. Ja komm, Phoenix Armor ist eh hässlich. Liberator taugt nix. Duelist. Agent. Gibt's jetzt wenigstens. Wow, hat sich voll gelohnt. Hat sich voll total gelohnt. Nicht? Aber ja, immerhin wissen wir jetzt, wo die Exogeny-Wissenschaftler abgeblieben sind. Mit Exogeny werden wir auch noch einiges zu tun bekommen. Da ist noch etwas. Also es kann immer mal wieder halt durchaus passieren, dass ich hier was übersehe. Ich hatte es im Let's Play zu Valiant Hearts ja auch angesprochen. Es ist der, also dass ihr dann gegebenenfalls was seht, was ich nicht sehe, das ist das sogenannte Beifahrerprinzip, beziehungsweise das Beifahrerphänomen. Dass man dann natürlich, wenn man sich halt hier nicht unbedingt auf das Hauptsächliche konzentrieren muss, dass man dann halt gewisse Sachen halt deutlich eher sieht. Der Mako ist, glaube ich, noch in keinem Durchgang so schwer in Mitleidenschaft gezogen worden wie in dem jetzigen. Doch, das müsste alles gewesen sein. Also können wir wieder auf der Normandie landen. Toller Witz. Und, ich speichere mal. If anyone has to take over for Captain Anderson, I'm glad it's you. I'm not sure about having non-humans on our ship, though. We're all on the same team here, Presley. With all due respect, ma'am, that's what they said about Nihilus. Look how that turned out. Speak freely, Presley. I want to know if you have a problem with non-humans. It's not that, Commander.
Humanity has always handled its own problems. Saren attacked one of our colonies. We should be the ones to stop him. We don't need their help. Some people think asking for help is a sign of weakness. That's just being stupid and stubborn. No matter how strong you are, allies can make you stronger. I guess so. Maybe I'm just stuck in the old ways of thinking. But don't worry, Commander. This won't be a problem. How did you end up assigned to the Normandy? I signed up with the Alliance as a navigator right out of school, following in my grandfather's footsteps, I guess. My first posting was on the Agincourt. We were one of the first reinforcements to arrive at Elysium after the Blitz hit. And those raiders were no match for an Alliance frigate. Of course, the only reason the colony was still standing was because of you, Commander. I can't believe you held out as long as you did. How'd you end up on the Normandy? I got my officer's commission after Elysium. Must have made an impression on the right people. Captain asked for me when he was picking his crew. Carry on, Presley. Yes, ma'am. Ja. Presley hat offenbar ein Problem mit Aliens. Kaide an. Gut, in unserem Spind ist nichts drin. Anything you need, Commander? Just trying to get a sense of where the crew's at. Thoughts? I've wasted enough of your time for now, Commander. I don't see how we could have done it. And we were on the scene fast, Commander. Gut. Caden hat nix. Das bedeutet, dass Ashley auch nicht viel haben wird. Wir können es aber trotzdem mal versuchen. Aber Rex hat eventuell noch was, der sowieso interessanter ist als Caden und Ashley, muss man halt jetzt einfach sagen. Die zwei Menschen sind jetzt halt wirklich die uninteressanteren Crew-Mitglieder. So, we've got Saren on the run. It won't be long now. Saren's good, but I'm better. Good. He's rotten. To the core. I could tell as soon as I met him. Why didn't you tell me this sooner? I would have if I thought it was important. I think I'd like to hear about it just the same. This was a while ago. A bunch of mercs were bragging about a job out near the edges of the Terminus systems. They said it paid well and the boss was never around to ride them. They said he was looking for more men, too. So I checked it out. I didn't know Saren was openly recruiting mercs. It wasn't that open, and he only showed his face once. We'd been raiding ships in the area for months when we took out this massive cargo freighter. Our biggest haul yet. I was on board checking bodies for valuables, looking for some extra credits. That's when I saw him. What did Saren want with the ship? I don't know what he wanted. He was just moving through the ship, watching. A couple of the mercs called him by name, but he never spoke to them. Never spoke to anyone. I had a really bad feeling about him, so I got the hell out. Didn't even wait to get paid. What kind of cargo was the freighter carrying? What was Saren after? I don't know. All I saw on that ship was food and medical supplies. There were some basic weapons, but nothing big. If there was anything of value on that ship, I didn't see it. That's why I didn't mention it sooner. Whose ship was it? There was a Volus trading vessel. Big one. Lots of guards. But they were no match for us. That's the only time you saw him? Yeah. Didn't even know who he was. Still wouldn't if I hadn't joined up with you. But my instincts were right. Every other merc on that mission turned up dead within a week. Every damn one. Ja, sehr interessant. Also Rex hat eine Vergangenheit mit Saren und seine Instinkte haben ihn halt gerettet. Are your people really dying? We're sure not getting any stronger. We're too spread out.
None of us are interested in staying. Lots of species. So we leave. Hire ourselves out. So Gut, long, das, das mit der Genophage und allem haben wir ja schon gehört. Ashley. Commander? Do you have a few minutes to talk? One-on-one? Sure. I was hoping to get a minute of your time. Off the record. I keep an open door policy. If you have any concerns, lay them on me. All right. I know things are different aboard the Normandy, but I'm concerned about the aliens, Vicarian and Rex. With all due respect, Commander, should they have full access to the ship? They may not serve the Alliance, Chief, but they're allies. At least as far as Saren goes. This is the most advanced ship in the Alliance Navy. I don't think we should give them free rein to poke around the vital systems. Engines, sensors, weapons. You don't trust the Alliance's allies? I'm not sure I'd call the Council races allies. We, humanity, I mean, have to learn to rely on ourselves. Standing up for ourselves doesn't mean standing alone. I don't think we should turn down allies. I just think we shouldn't bet everything on them staying allies. As noble as the Council members seem now, if their backs are against the wall, they'll abandon us. You got a pessimistic view of the universe, Williams. A pessimist is what an optimist calls a realist. Look, if you're fighting a bear and the only way for you to survive is to sick your dog on it and run, you'll do it. As much as you love your dog, it isn't human. It's not racism, not really. Members of their species will always be more important to them than humans are. Ja, und Ashley hat offenbar noch nie einen Hund besessen. Denn wer schon mal einen Hund hatte, weiß, dass das halt völliger Quatsch ist. Also mein Hund, mein Sparky, war mein absolut bester Freund und den hätte ich mit Sicherheit nicht auf irgendeinen Bären gehetzt, zumal so klein und tapsig wie der war, hätte es eh nichts gebracht. Den hätte ich notfalls auch noch mit auf den Baum hochgenommen. Ja, also Ashley, Racism geht gar nicht, aber ich will sie noch gar nicht verurteilen. These seem like deeply held beliefs, Williams. What made you think this way? My family's defended the Alliance since it was founded. My father, grandfather, great-grandmother, they all picked up a rifle and swore the oath of service. I guess we just tend to think of Earth's interests as our own. It doesn't sound like you've worked with aliens before. No, ma'am. Mainly I've been groundside, part of the surface garrison forces. I did get a rotation at a space station for training. Every Marine a rifleman, every rifleman ZG certified. That's odd. Your record is spotless and your technical scores are exemplary. You should be serving with the fleet. Anyway, that's why I haven't served with many aliens, Commander. I come from a military family too. My parents were both Navy. Anybody in your family we might know? Couldn't say, Commander. We probably have a lot in common. You join up to carry on the tradition? No. The future of humanity is out here. There's so much we haven't seen yet. Yeah. I still remember my first field exercise on Titan. When we hit mud, the reality hit me. I'm the first person who ever stood here. Then my drill instructor kicked me in the ass. I went face first into the muck. He spent the next 5 minutes chewing me out for gold breaking. Don't tell me you had Gunny Ellison. He's the only one who uses that word to describe shirking duty. Oh, Lord. You went to the Makapog boot camp, too? Yeah. Gunny Ellison's still reaming out recruits down there. Kicking ass and using words like inveigle and pusillanimous. Alright, I can see where your concerns are coming from, Williams. But this is a multilateral mission. You're gonna have to work with aliens, like it or not. It won't be a problem, Commander. You say jump, I say how high. You tell me to kiss a Turian, I'll ask which cheek. I don't think kissing Turians will be necessary. You never know, Commander. What's your opinion of the last mission? Kinda wish you'd got... No offense, I appreciate... If I had been more alert, I'll make sure it doesn't. I'm sorry, Commander. I wouldn't mind talking more later, ma'am. Ja, da haben wir doch aus Ashley auch einiges rausbekommen. Das war doch sehr interessant. Sie wollte uns über ihre Familie noch nichts sagen, aber das kommt vielleicht auch noch. Commander, how are you? Why did you want to be a CSEC officer in the first place? That's a good question.
There were several reasons, I guess. Like what? Probably the same as most officers. I wanted to fight injustice, wanted to help people. I guess my father had something to do with it too. He was CSEC, one of the best. I grew up hearing about his accomplishments or seeing his picture on the vids after a big arrest. He's taking my resignation pretty hard. That's tough. But you'd think he'd be impressed you're going after Saren. My father's a CSEC man to the bone. Do things right or don't do them at all, he says. He thinks I'm being too rash, too impatient. He's worried I'll become just like Saren. He actually talked me out of becoming a Spectre when I was younger, for the same reasons. You were asked to be a Spectre? Well, I was targeted as a possible Spectre candidate. Me and about 1,000 other Turian military recruits. I could have received special training, but my father didn't like it. He despises the Spectres. He hates the idea of someone having unlimited power with no accountability. He wouldn't like you, Commander. No offense. I suppose I can understand his concern. You can. But Saren's not going to play by our rules, CSEC's rules. If you want to nail Saren, you need to send someone who isn't restricted by policies and procedures. Just because you can break the rules doesn't mean you should. I don't need to stoop to Saren's level to stop him. And neither do you, Garrus. I see what you mean, but I'll think about it. Thanks, Commander. Commander, good to see you. Ja. Also ich bin ja Paragon durch und durch, habe ich ja schon gesagt, und deshalb natürlich, auch wenn wir als Spectre natürlich quasi alles tun können, was wir wollen, und keiner uns so wirklich was kann, müssen wir das ja noch lange nicht. Oh, hello, Shepard. Are you okay? I don't know. Your ship is amazing, and your crew's been really great to me. Especially your chief engineer. But I just sort of feel out of place. The Normandy runs so smooth, it feels like we're not even moving. And the engines are so quiet. How do you sleep at night? The silence wakes you up? Back on the flotilla, the last thing you want to hear is silence. It means an engine's died or an air filter shut down. I guess you don't have to worry about that here. But old habits die hard. But it's more than just the silence. This ship feels so empty. It's like half the crew is missing. Back home, I couldn't wait to go on my pilgrimage. I couldn't wait to get away from the crowds. Now that I'm out here, I kind of miss them. Sometimes we don't appreciate what we have till it's gone. That's true. I'm starting to wonder if that's what the pilgrimage is really about. It's given me a whole new perspective on my people and our culture. You know, there's always a few who go on their pilgrimages and never return. I always assumed something bad happened to them. But maybe they just wanted a different life. You do plan to return to the migrant fleet, right? I could never abandon my people, Shepard. I will go back eventually. But we have to stop Saren first. Otherwise, I might not have a home to go back to. I should go. See you later. Hey, Shepard. You need something? Our lives aren't easy. There are 7... Unfortunately, we have had to... See you later. Ja, das haben wir ja schon alles Something I gehört. can do for you, Commander. Das haben wir auch Carry schon on, gehört. Adams. Aye, aye, Commander. Ja, aber auch interessant, das von Tali zu hören, dass sie halt es gar nicht gewöhnt ist, dass die Normandy so ruhig läuft. Und ja, dass das alles so ja, insgesamt so ruhig abläuft, so wenig Leute da sind, während in der Migrantenflotte das natürlich ganz anders abläuft. Assignments, Geth Incursions, Eliminate Geth Bunker, 2 von 7 Prothean Data Disks, Mineralien, 7 von 20, 8 von 20, 9 von 20, 3 von 6, ja so knapp die Hälfte haben wir da schon, obwohl wir haben noch nicht mal die erste Hauptmission gemacht und haben schon knapp die Hälfte. Ihr seht, wie schnell das geht.
The Strenuous System in the Horsehead Nebula. Ja, machen wir noch. Konrad Werner. Ja. The Hydra System in the Argus Row Cluster and Investigate. Machen wir. Asari Writings 3 von 10. Turin Insignias 5 von 13. Signs of Battle 2 von 10, 1 von 3. Werden wir alles noch finden. Ich meine, wir haben hier schon mal eine ganze Menge erledigt. Also alles, was hier so auf der Citadel abging, dann schon ein paar UNC-Missionen. Auch wenn wir da, also weder Liara noch Novari noch Pharaohs bisher gemacht haben. Codex. Ach komm, wir The hören uns. Asari were the first species to discover the Citadel. When the Solarians arrived, it was the Asari who proposed the establishment of the Citadel Council to maintain peace throughout the galaxy. Since then, the Asari have served as the mediators and centrists of the Council. An all-female race, the Asari reproduce through a form of parthenogenesis. They can attune their nervous system to that of another individual of any gender and of any species to reproduce. This capability has led to the unseemly and inaccurate rumors about Asari promiscuity. Asari can live for over 1,000 years, passing through 3 stages of life. In the maiden stage, they wander restlessly, seeking new knowledge and experience. When the matron stage begins, they meld with interesting partners to produce their offspring. This ends when they reach the matriarch stage, where they assume the roles of leaders and counselors. Ja, ich dachte, wir hören uns jetzt wenigstens mal die hauptsächlichen Codex-Einträge an. The second species to join the Citadel, the Solarians, are warm-blooded amphibians with a hyperactive metabolism. Solarians think fast, talk fast, and move fast. To Solarians, other species seem sluggish and dull-witted. Unfortunately, their metabolic speed leaves them with a relatively short lifespan. Solarians over the age of 40 are a rarity. The Solarians were responsible for advancing the development of the primitive Krogan species to use as soldiers during the Rachni Wars. They were also behind the creation of the genophage bioweapon the Turians used to quell the Krogan rebellions several centuries later. Solarians are known for their observational capability and non-linear thinking. This manifests as an aptitude for research and espionage. They are constantly experimenting and inventing, and it is generally accepted that they always know more than they are letting on. Roughly 1,200 years ago, the Turians were invited to join the Citadel Council to fulfill the role of galactic peacekeepers. The Turians have the largest fleet in Citadel space, and they make up the single largest portion of the Council's military forces. As their territory and influence has spread, the Turians have come to rely on the Solarians for military intelligence and the Asari for diplomacy. Despite a somewhat colonial attitude towards the rest of the galaxy, the ruling hierarchy understands they would lose more than they would gain if the other 2 races were ever removed. Turians come from an autocratic society that values discipline and possesses a strong sense of personal and collective honor. There is lingering animosity between Turians and humans over the First Contact War of 2157, which is known as the Relay 314 incident to the Turians. Officially, however, the 2 species are allies, and they enjoy civil, if cool, diplomatic relations. Ja, so viel zu den Council Races. Können wir hier mal noch gucken. In the early 2160s, the Alliance began aggressive colonization of worlds in the Skillian Verge. The Krogan evolved in a hostile and vicious environment. Until the invention of gunpowder weapons, eaten by predators was still the #1 cause of Krogan fatalities. Afterwards, it was death by gunshot. When the Solarians discovered them, the Krogan were a brutal, primitive species, struggling to survive a self-inflicted nuclear winter. The Solarians culturally uplifted them, teaching them to use and build modern technology, so they could serve as soldiers in the Rachni War. Liberated from the harsh conditions of their homeworld,
the quick-breeding Krogan experienced an unprecedented population explosion. They began to colonize nearby worlds. Even though these worlds were already inhabited, the Krogan rebellions lasted nearly a century, only ending when the Turians unleashed the genophage, a Salarian-developed bioweapon that crushed all Krogan resistance. The genophage makes only 1 in 1,000 pregnancies viable, and today the Krogan are a slowly dying breed. Understandably, the Krogan harbor a grudge against all other species, especially the Turians. Ja, hatte ich ja auch schon alles erklärt. Ich hätte auch einfach das laufen lassen können, aber das mache ich jetzt halt jetzt. Driven from their home system by the Geth nearly 3 centuries ago, most Quarians now live aboard the migrant fleet, a flotilla of 50,000 vessels ranging in size from passenger shuttles to mobile space stations. Home to 17 million Quarians, the flotilla understandably has scarce resources. Because of this, each Quarian must go on a rite of passage known as the pilgrimage when they come of age. They leave the fleet and only return once they have found something of value they can bring back to their people. Other species tend to look down on the Quarians for creating the Geth, and for the negative impact their fleet has when it enters a system. This has led to many myths and rumors about the Quarians, including the belief that underneath their clothes and breathing masks, they are actually cybernetic creatures, a combination of organic and synthetic parts. Ja, ich kann auf jeden Fall so viel sagen, das ist Quatsch. Das ist Quatsch, aber trotzdem, meine Güte, mein Hals macht heute aber gar nicht mit. Ja, ich denke, dann haben wir die Folge ja doch noch zu einem guten Abschluss gebracht, indem ich das jetzt einmal noch so ein bisschen euch präsentiert habe. Ich hoffe, das hat jetzt nicht unbedingt genervt. Hat mir jetzt auch ein bisschen die Stimme geschont, das war ja ganz angenehm. Ja, dann würde ich sagen, belassen wir es hierbei und ich bedanke mich fürs Zuschauen, hoffe, ihr hattet Spaß. Bis zum nächsten Mal.